Táma bháin speisial de mar. Is ballatra í. Táistí go hála. Is í an mami is fiore an dam. Tá cahar páistí aici agus tugann si airde gach duine. Cabhairn si liom nuair tá méid mar ceachtar capall. Thugann si beidir gach duine sa chláán. Tá si anna granmhar. Tá si go deasa gach duine sa chláán. Déanamh si duine an blasta dom. Tá si mearach. Tá si sásta an tán ar fad. Tugann si gradam. Tá si anmha ag cócaireacht. Tugann si airdom nuair atá méid clean. Táma bháin ionach ag gach rud. Tá grárás cuimse agam do mháim.